Көҥүл куйаарга баар кэпсэтиилэр бу Елена Кондакова уонна Лидия Баишева тус бэйэлэрин санаалара уонна көрүүлэрэ буолаллар. Комок. Комок более энергетический сгусток бөҕөлөөхтөр. Энергия, холобура, торсионное поле курдук, бублик курдук эргийэ дьахта, ол публик ортото биһи пустота курдук туруктаахпыт. Ол иһин бу энергия эргийэр буоллаҕына, бу дьэ пустота буолабыт. Оччоҕуна бу пустота буоллахпыт чакра бу кэннибит иһирдьэр. Кэннибититтэн ойбоммут хаамай основной бу тугу эргитэр киэн. Оле дьэҥкирдик көстөр буолар. Оле оччоҕуна биһи пустота буолабыт, оччоҕо бу энергия үөһэ тахсар, аллаата тахсар. Били маннык эргиир курдук, ону бублик курдук буолабыт. Сэ? Ол иһин холобура биһи барытын комок курдук манык тута хайыһыт буоллахпытына биһи хайдах да энергиябыт нэҥирбит эргийбэт биһини онно бүөлээн манна бүөлээн иннэ эҥэр манна иҥнэр диир курдук. Торсионное поле анар кэлбэ маннык виток нитка курдук барар световой маннык э били түргэн да түргэнник хамныыр. Ол ити холобура меркабар гитербитер ол торсионное поле билеме чүдэргиэр. Ол точки соприкосновения эргиир маннык чик-чик нейронная сеть курдук. Вот маннык искра чаҕылыскына ол меридианнар. Дигинэ ровно онон түбэстэхтэр ол меридианнары табыаххайын. Аха, ол иһин холобура ити нейронная сеть эми холобура эн били туора санаабыргын мин санаабыргым ол холбостоҕуна биһи көрсөбүт онно тугу эрэ оҥорон киирэн барабыт. Ол аата биһи санаабыт бүгүн буолбатах. Хаһан эрэ бу тоҕус ыйан ырааттыырды, үс ыйан ырааттыырды, хаһан эрэ үс сылдан ырааттыыр быраҕыллыбыт киэн, хаһан эрэ көрсөн били эмиэ сетка бөҕө обрастайдаан өссө элбэх киһини тардан ылыахпытын син. Хо бу билигин бу били ханаабытыгар эрэ аа билин ким эрэ ханаатым ону кэпсэттибит. Ол иннинэ холор ол туора мысль идеяны бырахпыппытын ол эргиллэн эргиллэн кэлэн бу киһини кытта алтыһамын үтүүлэлиир диэн лата маннык эргиллэн эмиэ спираль курдук. Аха. Дьэ бириэмэтэ кэлэр диэбит курдук. Бэйэтэ эмиэ уруккулаах, билиҥҥилээх, Эбиһээт. Аха. Ол иһин ити уруккуну инникини хойункуну иһин билбилиэх ханаада. Ити хилистардар. Хантан бу откуда веревочка вьется диэбит курдук. Ол веревочка дьэ биһи саһылы иилистэһитэр эбээт байыллыы диэн иилистии. Онтук бу били үчүгэй торсионное поле тэргиллибэххэ ньаҕайдын торсионное поле тэргийбэтэх киһи эмиэ били аурата кыравай болар. Оны иһэ барта били умайата ыарыы болан хаалар. Олен холобура били чакраны иһидже булаһатааһын ханары ол иһидже буолбат. Иһидже просто туох биэрэр. Импульс. Олус үчүгэй, сиһилии быһаарбыккар. Маннык диэн часалһыы саха итэҕэлин үөрэтэр направлениелартан ханнык сөп дии саныыгыт этим маарыын эмиэ таарыйан ааспытын дии Көҥүл куйаарга баар кэпсэтиилэр бу Елена Кондакова уонна Лидия Баишева тус бэйэлэрин санаалара уонна көрүүлэрэ буолаллар. Ити саха билиҥ итэҕэлэ үксэ хуруллубутунан ити 2012-14 сыллардаахха биирдэ зарегистрированный тохтор дьити чинчийээһин туох дириҥник хасыһар курдуктар гынан баран неоязычество диэн хим биир саҥардыы. Холобура ити Ошатугар неосаньясы диэннэр бааллар ирдэбиллэрэ аччыыр. Ол гынан баран иһин биир уруккуну сөргүтэн аҕалан хаҥатык илдьээһин курдук дии. Ол иһин это урукку итэҕэли урукку направление диэбит курдук. Хөп. Урукку дьон туохха эрэ талаһарын, туохха эрэ батыһарын, туох хара итэҕэйэ сатыырын поиск верить во что-то диэбит курдук дии. Онно тати туох диэн бар дии тенгрианствоҕа вера в Бога Бога ботах в небо диэбит курдук дии. Голубое небо, онно ханнык эрэ небо диэн тенгрианство үксэ халлааҥҥа диэн курдук сүгүрүйүү туох диэн баар аар айыы итэҕэлэ үкс тоҕус айыы баар диэн курдук дии. Итин эмиэ үксэ били туох курдук дии номох тугун курдук дии. Аны хайдах даҕаны холобура маннык киһи бу туһунан сылгы таҥарата эбэтэр бу оҕо дьөһөгөй бу эбэтэр гром и молния таҥарата диэбит ити кырата греческая мифология тугун курдук итиннэ эмиэ туох курдук айыы айымньы диэбит курдук айыы айымньы сказка диэбит курдук небылица туора маннык оҕоҕо кэпсиир курдук холобура билиҥҥин планеталар туһунан эмиэ били арастаан эмиэ номох курдук эргитэн кэпсиэхпитин син. Уонна научнай, реалистичный оҕустук эмиэ кэпсээтэхпинэ, ол таҥара оҥоһуута, бу формулата, дьиҥнээх туга, структурата туохтан турара барыта кэпсэни ханна гааһынан толоруллан турар планета барыта кэпсэниллэр дии. Эбэтэр биһи номох курдук сказка курдук ханан эрэ бу легенданан обрастайдан оҥорон таһаарабыт. Ол иһин ити үксэ били ырытан изучайдаан көрдөххө бу хахалыы итэҕэллэри үксэ оннук оҕус. Киһи өйүн баайааһын. Киһи өйө быдан баайыллар. Логики нету. Отой. Уобарас били образнай толкуй диэххэ дуу, образка тиһиллэһэн дьарбылахтара дии били туохха итэҕэйэллэрэ уонна айыы оҥороннор онно ити айыы үрдүкү хаачыстыбата били миэхэ эмиэ оннук арылыннын диэбит. Холобур эмиэ били туох курдук бу аска эмиэ эпиппитчи айылҕа эмиэ таҥара оҕото. Биһиэми таҥара оҕото. Ол гынан баран таҥара киһини айыан иннинэ бу айылҕаны тугу барытын кыра-кыра кыыллары, көтөрдөрү, уу харамайдарын тугу барытын ууну, уоту, күнү барытын айан баран бидде киһини. Киһи ити бар интен барытыттан түмүллэн буолан тахсар. Аха. Сиртэн, ууттан, бу сир диэн химический элеменнардаах тохтаах ууттан, олен киһи үксэ даже этэ сиинэ ууттан турар батта. Олен хайдах даҕаны биһи бу бар бу туох уу таҥарататын, бу сир таҥарататын диир кыахпыт суох. Аха бу кыыллар таҥараларатын, өссө кыыллар бу хотой таҥарататын, һылгы таҥарататын диир хайдахтан ардыр быраппыт суох. Ити эмиэ буккуйааһын, өй буккуура. Аха. Холобура, кыра оҕону биһи сказканан иитэн таһаарыахпытын син добро зло диэн. Бу саһыл куобахтан дьиэтин быдьаата, бу саһыл обраһынньык маннык диэбит курдук дьи. Ол аата бу рыжай туора арастаан. Ол иһин бу гром и молния таҥара таһуохын бир бу һылаас тымныы халгын эмиэ бу туох холбоһон эмиэ би физика физиктар да математиктар да таҥараҕа эрэнэллэр диэбит курдук итэҕэйэллэр да диэн буолбатах кинилэр билэллэр баарын билэллэр кинилэргэ доказательство да наатох кини бу туох хайда оҥоһуллан турарын чопчу билэллэр онтон атын кинилэргэ туох да итэҕэл наада таһуох Кинилэр чинчийэннэр, ити барытын сиһилии үөрэтэннэр, ол аата били ментальнай былааны эмиэ сайыннараннар, ол оннукка түмүккэ били олох этэллэр дии бэйэлэр математики бог диэн элбэх баа кинигэ арааһынай YouTube каналга көрдөхөттөн наһаа олох туохтук чинчийэллэр дии хайдах инник уустук Уонна хантан кэлэри эбиһэт хин бит таҥараттан кэлбит бир хилиһи онтоһутарын билэллэр. Аха. Билин билин науканна туох диэн били атын атыҥҥа сылдьыбаттар билин барыта ситимнэһэн дьүөрэлэһэн шүйбаатык кэм кэллэ диэн Айан таһаарар эми таһым онно көстөр. Холобура ити мусульманская религия наһылбахтар ди. Ки религия туунан аргыйда хэрэнэн хаҥарар баҕайыта диибин ди. Ол гынан баран кинилэр бу религия да итэҕэл да астральный былаан туга. Киһи бу харахтарын, бу народ нация да буолан, народ харахтарын бу майгытын тутарга. Холобура мусульман наһаа эмоциональный народтарга эми олох кытаанах тутар религия наада. Түмэр хайдара. Түмэр саалыыр, онно хим бир кимере бу оленкидерге кытаанах тоqa патриарх наада. Олен патриархальный оҕустар. Хеп? Тоҕо диэтэр наһаа эмоциональный народтар. Атыттар холобура биһиэннэрэ били биһи барахсаттар туох оҕустарбыт били сахалыы майгы наһаа бар наивнай оҕустарбыт. Итэҕэйэр. Барытыгар итэҕэ ити буоллун бу буоллун аһары наивнай буоламмыт биһиэхэ ол бу хотой да буоллун һылгы да туох да барытыгар туспа айыылаан ким эрэ кэпсээтэ барытыгар итэҕэйиэхпитин син. Ол гынан баран биһинтэн тахсыахтаахпыт. Саха наивная куһаҕан диэн буолбатах. Саха наивная ырааһын көрдөрөр. Ырааһын көрдөрөр. Ол гынан би төктөрүтүн ол туора аҕал-аҕалы кутталынан тугунан абааһыларга туохха сүгэрийэн нобур хараҥа абатты хатыыбыт. Массовай оҥоро хатыыбыт. Оннук буолуохтаах. Ди ол иһин дьиҥнээх саха итэҕэлэ диэн буолуон туох буолуон сөбүй диэн ди ырааспытыгар бу бу киргэ бу абааһыларга туохха сүгүрүйбэххэ кимиэхэ да бу язычество буолан сүгүрүйбэххэ сырдык дьиҥнээх таҥараҕа тахсааһыҥҥа диэн. Ис-истэн Аха, оннук маны урууна буолбахха били урууна туһунан эмиэ туспа биэриилэргэ кэпсээбитим дии. Инникке буолбахха ол саха ханна сайдар диэн, саха туох итэҕэлигэр барыахтааҕый диэн дии. Саха итэҕэлэ суох ырааска дьиҥнээх таҥараҕа талаһаатыан наада. Э ол иһин ити холобура эмиэ бу сахал сахалыы биһиги сахалар холобура. Нууччалар кэлэннэр биһитин таҥнары тохтаатылар религия хабаатылар диир бырааппыт суох. Итэҕэлбитин суох оҥорбуттара. Аһуу буолбатах. Наоборот, сырдыкка аҥардас просвещение билии бөҕө биэрэн сырдыкка талаһан онно хайдах даҕаны биһи бүтүн Россия иһигэр геноцид тойуоха. Биһи дьол бутон да сытар. Нууччалар кэлбиттэригэр диир кутулли. Бастаан нууччалар бастаан поляктар кэлбиттэр буолуохтаах. Дьиҥ бастаан. Ити кондак диэн тылы тарҕата эми бэйэтэ туһунан секта курдук атыллар кондак диэн таҥара тыллара диэн. Ол иннинэ туох польска туохтар. Онтон кэлин диэн нууччалар кэлитэллэр. Саха киинэтигэр эмиэ көрдөрөллөр дии историятын, шибаатык Поляктар кэлэллэр. Онон биһи өбүгэлэрбит улаата туохтарын талыыларын эмиэ убаастыыр туохтаах тустаах буолахпыт кинилэр наивный буолбут иһин бир туохтуур былыр токуйдур билигин өйбүт бэргээн ону маны бутуйаатыллар ким эрэ навязывайдыат ити эми уруккулохторуттан арийскай туохтар эми урукку навязывайдаабыт куттарын тугунан эрэгиллэн кэлэн эми хыбыһатыр бура биитин америкалар баһылаабыттара буллар индейстери кыргыбыттарын курдук эми кыргаллара геноцид оҥороллор ону бу оҕолору бу көмүстээхир диэн бараннар эһэллэр ханнык эрэ бу хахалары диэн начаас эһэллэр Африка буоларын курдук били туохтары племялары тараканнар бу тараканнары курдук өлөрөххөнө истребить надо диир ону ону куттунаан бу эмиэ өйдөөн санаан аастахпытына уһулуччулаах бу туохпут суорун омоллоон дии чуолаан кини эмиэ куруук ону өйдөтө сатыыр биһиги нуучча бу нууччарбыт биһиги аймахтарбыт бу кинилэр биһитини кэлэн сайдыы үүнүү суолуга туруорбуттара кинилэрги кытта биһи кинилиин эрэ биһи күүстээхпит диэн элбэх баай ханаа туохтарын хаалларбыттар эбит ити бэйэбит дьоннорбут биһиэхэлэр арийстар да буолбатарбыт хааммыт туга энергетическэй туга үрдүк оҕус нууччалар эмиһин билэллэр буоллаа дии бу бэйэбитигэр майгынныаха бэйэбитигэр чугас дьоннор диэн ол кинилэр азиаттар тохтор диэн араарбаттар ити эми туораттан атын хиртэн кэлээн индик национальный вопрос пропаганда ыытыллар на самом деле бу Россия Россияны туох түмэрий биир дьиннээх күстээх таҥараҕа эрэл Хата Россияны көрдөхпүнэ Наар мы с Богом диэн курдук. С Богом да диэн тыл бар. Дьэ ханар ну с Богом диэн курдук дии. Таҥара көмөтүнэн. Таҥара көмөтүнэн. Ол иһин холоро биһи сахалар сайдыыбыт итин омугунан тугунан арахсыбакка тоҕо биһи бэйэбит саммытынан даҕайахпыт онна көстүүбүтүнэн били холобура нааһырдык туох ыраасабыт аристар битиндер бүтүөн түөс тоҥсуммакка аргыдык скромно оҥостуһдьаххана скромнайдык ол гыныма бэйэбит бу ыраас майгыбытынан ыраас майгыбытынан өйбүтүнэн санаабытынан онно бу дойдубутун таҥнарымыаххана да иһин биир хайдах да ити өлүү-сүтүү баар буолар мааҕын тур туох диэн ыйытыыга бу айдарыы тур өлүү-сүтүү тур диэн баара дии өлүү-сүтүү туһунан баара да сүтэ туора диэн туох баар ыйытыы Атын куйаарга барах Ээ, маннык диэн аһаа, тоҕо сыалай норуот айманар, өлөр-сүтэр диэҥҥэ ити уруккуну ырытан көрдөххө, дьон историятын биирдиилээн улуу дьон уларытар курдук, тоҕо сыалай норуот онно айманар, өлөр-сүтэр диэн. Отон билигин биир чистка курдук барар, ол гынан геноцид курдук суох. Ди, алыс холобура ити аха переселение ген онно маннаттан улуун ону били нэһилиэгинэн дьоннор өлөллөр хайыыллар ол иһин биччииска курдук барар ол гынан ол дьон эргиллэн кэлэллэр буолааччы сээп төттөрү биһи Арассыыйабыт инньэ тэрээһин бэйэ оҥоро дии бу туочулаан таахалар эвенктар ити омуктары дии уонна субсидиялаан дотациялаан хин бир ол холобура этэбин дьэсибит Америка тугар анныгар киирбиппит болар или Великобритания анныгар киирбит буол биһитин кыргыбыттар араат этэ. Ай бол эти оннугман эти Армения оннуман эми геноцид болар эти барта Америкалар эти Великобританиялар ханна кыттыаллар оннон ник болар. Аха. Ол биһи правительство бит бир билиһин бир бериммете көстөр. Оны эти тоҕо бериммете православная церковь бар. Православие хайдах даҕаны атын мин биһи православный буоларбыт да бир наһаа воцерковленный буолбатахпыт ол гынан баран били ис сүрэхпититтэн буоллаа дии наһаа ол Иисуһу батыһаан диэбит курдук дии ыраас санааттан ол дьиҥ религияны диэн буолбатах ол гынан баран һин бир православие туга көрүүтэ-истиитэ быдан били тапталга туохха тардар. Били кимиэхэ эрэ сүгүрүйүү курдук буолбатах. Билин Иисус миэхэ сүгүрүйүн диэбэтти. Кинилэр тапталы тугу хайыр. Ол гынан баран религиознай тугунан бу оннук маннык ол гынан баран билигин ити православный церковный батюшкалар Наһаа урукку олоххутун эбээт көрүөхтээххит бу перерождение туһунан кэпсиир буола сылдьаллар. Урут олох бобуллар буоллаҕына билигин сэмээр кэпсээн дип. Это эмиэ вознесение диэн Иисус курдук вознесись гынарга биһи олох тапталынан толору буолуохтаахпыт. Хэп я он туппусохпут эргиллэн кэлэ турабыт. Это бу ол аата биһиги манна билигин олорор буоллахпытына бу таҥараҕа тиийэ илик Таҥара тиийэликпитин көрдөрөр, ол иһин эргиллэн кэлэ турукпут. Ол иһин болохтон таҥараҕа өҥнүбүт сразу тидибит буолбатах, төһөнөн таҥараҕа чугаһыыбыт оччонон экзамен тургутуу элбиир. Оннооҕор Иисус Моисей даҕаны төрдөн хонук пустыня тиийэн үөн искушайдыыр искушение бааһыллар дьэ бэриммэттэр. Ол иһин биһи эмиэ олох биирдэ таҥара өҥнүбүт даҕаны олох таҥараһыттар буолан хаалабыт буолбатах. Ол иһин любой момент биһи алҕаһы оҥоруохпутун син. Любой момент. Ол иһин олох кэтэнэ, бэйэбитин билинэ, главное бэйэбитин кытта алтыһыыбытын бэйэбит стержиммитин туттахпытына биһитин мээнэ ким да дьалкыйбат. Халбаҥнаабаппыт. Ол иһин ити холобура үөрэххэ кэлэн бараннар хороҕор били наһаа итэҕэлгэ онно манна ылларан бара сылдьар дьоннорго кыратык ыарахан буолар. Ол иһин бастаан куотан хаалыахтарын онтон иһин эргиллэн кэлэллэр. Били тоҕо диэтэргэ бу мировоззрениелара бу бүөһөн 60 сылы быһа биир көрүүнэн олорбут дьоннор ыламын хуурайан баһаҥа туох киирэр курдук буолар буоллаа дии. Чолаан эмиэ көрөөччүлэрбитигэр эмиэ этэбит дии куруук этэн сэрэтэбит. Ол иһин бу биһиги тус санаабыт буолар. Онон эһиги эмиэ көннөрү утарсыбакка допустить диэн курдук дии. Отон да мнение бар диир курдук дии. Тоҕо диэтэргэ арай бу ханна эрэ алҕаһыыллара буоллар диэн кэтии олордоххо ханна баар тугу булан ылыаххайын. Ээ дьэ манна сыста, манна алҕаһаата, манна албыннаата диэн. Ол иһин личностька көспөххө ити албыннаата диэн ити личностька көһөөн курдук буолла дии. Ол иһин ээ кинилэринник мнениелаахтар туму мнение маннык диэн уруйуохха наада. Оччоҕуна киһи истэр буолар. Ол гынан ман хата биһи көрөөччү бары үчүгэйдик куруйаллар дьэ. Хайдах даҕаны тугу да өйдөөбөтүбү хааһа курдук инде тахтары да улаата хитерите атын биэрилэри көрүөххэ наада диэн. Аха били быстах эмискэ биир-икки биэрини көрдөхө киһи өйгөр тохто сааһыламмакка ол гынан баран логически үчүгэйдик сааһылаан аргыай иһэбит дьаһаныбын мин ыксаабакка. Ол гынан баран бу кыра кэмҥэ наһаа элбэх эфир биир уһуллан элбэх баай дириҥ темалары таарыллынна Олох үксүн тоҕон аҕыс бырыһын диэки дылы дии бары үчү баатык токуйдууллар саха тэтэбит ди мындыр бэйэтинэн дии айылҕатынан онон көрөөччүлэрбитэр өссө төгүл махтанабыт. Онотон бастаан истэн ылымматаам онтон билиһин биир хатаха хоньоҕой дии иккистээн үһүстээн киирэн истэннэр дьэ ылынныбыт дииллэр дии. Ол иһин оннук биһи сахалар били биһи сахалар куолуһуттарбыт дьэ кудук дьэ ньоҕойбут ол иһин Үчүгэйгэ билиигэ билии билээрибит. Би мындыр өйдөөхпүтэ тоҕо дьон холкуһа оҕуспут. Биһитин дьигинэ мээнэх ытыйыллыах тагырма наивнай бүппэт. Наивнай диэн ыраас майгылаах киһи. Ол иһин абаалар аһаппакка ити барта эмиэ түөкүн соҕус суоллар. Дьиҥ былыр биллэн турар. Өйбүт санаабыт улаата илигинэ таһымыгар оннук этэ. Билигин абаһалар да хайда, биитин батыһын да хайдаллар ээ. Биикинер ааппатахпытына даҕаны иһин биир кинилэр эми кэтээн көрөн ол ити этэбин дии били родовой древо тоҕо маннык быһаҕас буолбутай тоҕо диэтэргэ биһигитин батыһаары кэлэллэр. Ол харбыт ким эрэ өбүгэтэ кэлэн ол баһаалыста мин бу хэттуон бистэ бабыска тухпун урдуспун үөрэт тоҕо диэтэргэ миэхэ наада ити диэн мин аттыгар дьоммун истэбин диэн сөп ол ити барта сказка эмиэ легенда буолбатах ити баар түгэннэ махтал салгыы маннык ыйытыы киирбит сөп сырдык Алексей Алгыс Уйбаан уонна да атын ыытар үөрэхтэр атыттар ыытар үөрэхтэрин туох дии саныыгыт Кинилэргэ үөрэммэтэх буоллаҕым дии. Үөрэммэтэҕим, боруобалаабатаҕым хайдах туох диэн этиэхпиний. Оннуттан биир коллегаларым курдук буоллахтара дии. Эмиэ дьон өйүн санаатын кытта үлэлэһэллэр, туох эрэ киһи барыта тугу эрэ оҥороругар үтүөнү оҥороору оҥоробут. Ким эрэ бутуйаары, куһаҕаны оҥороору диэн буолбатах буоллаа дии. Ол гынан ити сырдык тыын урут хаһан бизнес бизнеһынан дьарыгырар эрдэхпитинэ алтыһа дьыппыт. Хоту массыыналары КАМАЗтары гурустан ыытааччыбыт табаарынан. Аннарай ыҥыран алҕаттыбыт икки массыынаны. Биирэ сылаас массыына, биирэ тымныы массыына хаҥа дьыл иннинэ. Аны сылаас тиэхтээх массыынабыт тоҥон тиийэр аһа барыта. Тоҥ тиэхтээх массыынабыт алдьанан туохха ангарга киллэринэ бүн ириэрэн хытытан тиийэллэр. Сеп аны бастаан туох диэн пахай хайдар эбит. Антыкайым кэлин ити матрицаны иҥин бэйэбит тугун үөрэтэн бараммын дьэ өйдөөбүтүм. Биһи атыы эргиэнинэн этинэн хампааны ыйыппыппыт биһи. Биир били тоҥ массыына барыта эт этэ. Полуфабрикат уонна эт тушанан диэбит курдук сөп. Онтон сылаас массыынаҕа хампаан фруктовый закуска диэбит курдук сөп. Сорунуугут онно. Аха, онтукая онто кэлин ити матрицаны өйдөөн көрбүт биһиннигинэн атылаап били холобура эти хампааны чахчыта дьоҥҥо атылаабыт буоллар. Биһи кармабытын үнтүктэн кээбит. Үнтүрдүйэн кээбит онно хас киһи өлөрө хайыыра биллибэт этэ аргылаан баран диэбит курдук ти. Ол иһин ити биһи ырастаныы курдук онно онтон тохтообуппут. Үтүөҕэ халайдаҕа. Үтүөҕэ. Аха. Э, бу онтон хырдык диэн буолбатаҕа буолуо, араһа бэйэбит высший туохпут Аха, инник тоҕо диэтэргэ мин кэргэним били урукку олоҕор инник өлөөһүҥҥэ кыттыгас буолан билигин кини бултуу да бардаҕына били үөһэ тохпу бэйэтэ быһыргыт бурҕа түһэр. Бит да кус да хас да өлөрбөтөх киһи. Сыалга ытыан синсэ аха тиргэҥин олох ытар хайыр ол гынаман бит да кус да хас да кыайан өлөрбөтөх киһи. Кэлин особенно бурҕа биһэт түһэр. Олин кинини нэтебине хэриге барда хэри тохтура булар бурга түһэр землетрясение болар да хайырды диэбит курдук ти. Сэ олин атта ити эмиэ били ытааҥы генетический диэн эмиэ били холобура оҕолорго эмиэ ити сыал ытааһын снайпер булааһын диэн эмиһин бир дьоҕур курдук бэриллэр. Боруобалаабат боруобалаатахха таххан кэлэр. Ханна эмиэ этэргэ бардым. Оннук. Чэ салҕыы барабыт дуу. Киһи бэйэтэ куйаар эппиэттэрин сөпкө ылыан сөп дуо диэн ыйыппыттар. То куйаар эппиттэрин то эмиэ туох буолла дии тугу тугу куйаар эппиэттэрэ диэн сөпкө ылыныы диэн эмиэ боруобалаабатах боруобалаабатах хайдах билбэххин. Аха. Эрдэттэн маны Ону биһи сөп сыыһа диэн эмиэ туох оҕус. Понятие растяжимое диэбит курдук дии. Хороҕор сыыһа диэбиппит кэминэн сөп буолуон син. Тоҕо диэтэргэ холобура эмиэ наара били хиэмэ үүннэрээһини. Хиэмэ били ото эрэ көҕөрөн тахсыбытын бии пахай арбуз буолбатах диэн сыыһа үүннэрбит сыыһа ылбыппын диэхпитин син. Сөп ол иһин бириэмэ наада. Онно хим би хайдах да сыыһа курдук гынан опыт буолар. Опыт хайдах даҕаны биһи ол иһин сыыһаргытыттан куттаныман диибин дии. Боруобалаан. Барытын боруобалаан. Только боруобалаатаххына биирдэ билэҕин. Чахчы Киһи бэйэтин суола диэн инник туохтан турар. Эбэтэр маннык дьоннор бааллар дии, кэтээн көрөннөр онтон үөрэнэллэр. Хайаан да бэйэтэ боруобалаабакка эрэ. Аны тоҕо сорохтор кэтээн көрөннөр атын киһи тугун курдук буолаатылар. Аха Лида инник буолбут, улаата мин инник оннук буолбат. Атын киһини кэтээн киһи хайдах да үөрэммэт. Атын киһини кэтээн биһи бэйэбит суолбутун талбаппыт. Холобура кейс диэн бар дии. Ол кейстарынан үтүктэннэр оннук суолу талаһат бэйэлэрин суолларыттан туора баран хаалыахтарын син. Онтон иһин бир бириэмэ наада болор, төрү бэйэлэрин суоллара туруохтара наада болор, ону ити эмиэ сыыспыппыт, алҕаһаабыппыт диэн ол иһин биир ото опыт курдук наада буолуо гынан баран төттөрү хаҕалыахха наада, төттөрү баран. Аха. Иккистээн төттөрү миэстэбэр баран, бэйэм суолбар барар бар. Ол иһин хаам ыараххан ол бар. Атын киһи этиитинэн, атын киһи олоҕунан олорооһун. Ол иһин холобура эмиэ эмиэ киһиргэмэхэ биһи внимательство киһи бэйэтин суолун чахчы көрдөрөр. Ону бу оонньууга да тахсар дии. Ора бэйэлэрэ суолларыгар олорботтор, атын киһи тугу этэллэрэ көстөн кэлэр эмиэ. Даже запростарыттан. Бэйэтэ түө бэйэ уоллаах истээх буолар. Наар ким эрэ өтүк таһатырбытыттан, ким эрэ маныырбытыттан, ким эрэ кэтиирбититтэн биһи суолбутуттан туора баран хаалабыт. Аны хаатарын диэбит курдук били Саатар бу билиҥҥи үйэҕэ кырдьык информация олох наһаа тыастаах-уустаах баайта киирэр дьэ. Оттон дьиҥ информация мин көрүүбүнэн наһаа ник тыастаах-уустаахтык киирбэт, хайда эрэ уу чуҥкутук, наҕыллык киирэрин курдук дьэ. Дьэ, аны салҕыы маннык ыйытыы киирбит сөп. Быраастар буруйдарынан төрөөбөт оҥороллорун туох диигит? Быраастар буруйдарынан дии. Анна те быраас үксэ буруйуох билэ этээччибин дии. Оҕолонно оһохтоох киһи оҕолонно хатаатаҕына. Эмиэ бэйэтэ тоҕо эрэ Чтобы не искушалась маткатын тэһэн кээһэллэрин диэбит курдук. Аха, матката тэһиллэн хаалар. Блин, учила теха случайности не бывает. Холобура ити мааҕына эппитим дии, эн тугура баҕаһынан, мин баҕаһынан, манык иһин бир туох нить курдук, световой нить курдук оҥорон таһаараллар. Сөп? Төбө бүтэр иһигэр нейрон буолбатах, өссө таһынан информационный сетка оҥорон таһаараллар. Ол иһин быраас даҕаны, эчэйээччи даҕаны мээнэ көстүбэттэр. Ити биир күн иһигэр оҥоһуллар эмиэ дьылҕа буолбатах. Ол аата хас эрэ ыһылан эрээччигэ. Баҕар ити бырааһы кытта алтыһарга тугу эрэ тыл быраҕыллыбыт буолуон син. Короче, иһин биир туох быраас буруйдаах буолбатах, иһин биир тугу эрэ хибээс баар, ситим тардыллыбыт буолуон син. Сөп, ол иһин холобура ити эмиэ эмиэ Бишимбаев тугун хайатаха эмиэ наар ким эрэ буруйдааһын биһи бэйэбитин судья кудаһаннабыт. Биһи судья буолуохтаахпыт атын киһиэхэ. Бэйэбит эрэр судьябыт. Биһи де үксэ дьон ким эрэ осуждайдаабыт, ким эрэ судьялаабыт, ким эрэ казни гыммыт киһи, ким эрэ показательный порка, ким эрэ накастаабыт киһи, ким эрэ буруйдааҕы булан тугу эрэ тохтаабыт киһи диэн шоу. Аха. А на самом деле биһи бэйэбит эрэ судьябыт. Атын киһиэхэ буолбатах. Атын киһи алҕаһан көрдөхпүтүнэ, хоннор тутатына бэйэбитин анализтан киирэн барыахтаахпыт. Оччоҕуна эрэ хуобастаах киһи оннук гынар. Бэйэтиттэн куотунар хуобаһыттан ырааппыт киһи атын киһини тохтотор. Тоҕо кими көмүскүүгүтүй? Көмүскүүр диэн буолбатах. Бастан туран, бэйэҕитигэр болҕомто уурун диэн. Буруйа суох диэбэппит. Ол гынан баран буруйдаах хуттар бааллар дии судья хамнастаах үлэһиттэр. Ол гынан баран биһи бэйэбит туохпуту бу олоххо көрүүбүтүгэр биһи бэйэбит эрэр судья буолуохтаахпыт. Дии. Холор тоҕо кинини гына кин эппиэккэ тардыы буолуохтаах. Кинини гына, ото мин инник түгэҥҥэ хайдах гыныам этэ, мин хайдах итиннэ сыһыаннаһабыный диэн. Тоҕо мин инник көрөбүн, тоҕо мин бэйэбин кинитээҕэр үрдүктүк хананным диэн. Тоҕо мин бэйэбин кинитээҕэр үчүгэй курдук хананным диэн. Арай мин инниккэ түбэстэхпинэ мин хайдах гыныам этэй диэбит курдук. Холобура. Онтон дьиҥ инник чинчийэн ырытан көрдөххө, хороҕор киһи бэйэтэ били анализтан көрө мин интээҕэр сыдьыҥнык быһыыланыам этэ диэбит курдук этэр дьоннор эмиэ бааллар. Уай, миэхэ инник түгэн түбэспитэ буоллар. Мин ити киһитээҕэр куһаҕан киһи курдук быһыыланыам этэ диэбит курдук. Дьэ ол иһин итиннэ болҕомто киһи бэйэтигэр эрэ ууруон наада. А так, блинар кини ити киһи куһаҕан, ити киһи буруйдаах, ити киһи ким эрэ көмүс били между двух туох турдахпытына биһи бастаан бэйэбитин кэтээн көр били эмиэ бросьте первый камень кто не безгрешен диэбит курдук дии биһи хороҕор дьыалабытынан буолха өйбүтүнэн санаабытынан быдан грешнай буолуохпутун син ага допускать даже мысль можем ужаснее чем действие того человека Кимилиитинэн оҥорбуттааҕар Аха. Биһи өйбүт санаабытын тоҕор кирдээх буолуон син. Аха. Өйбүтүгэр даже эмиэ допустить. Можем допустить мнение другого человека, а можем даже допустить свои олох порочные мысли. Вот эти эмиэ Бишимбаева хайатахха эмиэ комментарий бэти этэҕин дии дьон хуруйар дии буруйдаан онно эмиэ тэҥнээн ылан көрдөхө кырдьык ылан хаамысканан ыла сирэйгэр бараҕар курдук була эн өлүөхтээххин эн пожизненно киирэхтээххин диэн син биир ол кэриэтэ туох да уратыта суох буолар Вот эти өлөрүөхсүт бэйэтин самоубийца курдук. Бэйэтин дьылҕатын быһа отон кэһэр. Ол иһин холобура бу ким эрэ өллө, ким эрэ тыыннаах хаалла диэн киһи тыыннаах хаалбыт киһиэхэ били өлөрөхсүт кымсырбат дьылҕата. Ити бэт ыараххан. Туох Олен холобура кини тыыннаах хаалыы, кини ол камераҕа үчүгэй оннук буолбатах. Киһим сыырбат туга. Оле хороҕор киһи өлбүтүм ордук буолуо этэ диэн курдук санааҕа киириэн син. Олен киһи хайдах кимиэхэ да инник бу өлөрөхсүт да өлбүт да киһиэхэ биһи кинилэр тохторго дьылҕалар ымсыырар тохпут суох. Уонна били осуждайдыыр даҕаны. Куттуур туохпут не имеем права даже. Бэйэбит олохпутун сааһылаабакка сылдьан. Дии. Холобура хата ди тыыннаах этэ өлөрөн, хороҕор биһи тылбытынан киһи баҕа санаатын өлөрбүт буолуохпутун син. Дии. Киһи олоҕун быһа отон кэспитин буолуохпутун син. Олейн хайдах даҕаны. Бастатан туран бэйэбит олохпутун ырыта үөрэниэххэ наада. Ол иһин би холобура ми дивини матрицаҕа били бэйэлэрин на буруйдана чувство вины стыда киирэ сылдьар дьоннор били төбөлөрүн кыайан өрө көтөхпөт дьоҥҥо били хуобастаах дьон үксэ оннук буолар буоллаа дии. Олен бу ити итиннэ аҕалла бу манна аҕал итинник ол иһин инник диэн ол иһин били все в мире справедливо диэбит курдук буолуохтаах буолар тоҕо буолбутун сүрүн причинатын көрдөрдөхпүтүнэ киһи хараҕа арыллар курдук дии. Ол иһин даҕаны диэбит курдук. Ол иһин оччоҕуна буолуох ылыныы кэлэр. Ылыныы, эрэнии. Били сопротивление буолбатах, туора үчүһуох мин ини ылыммаппын, инни буолуохтаах, инник буолуохтаах. Үчүгэйгэ эрэ талыһыахтаахпын. Хайдах хайдах да били хим биир биир бары төрөөн кэлэбит диэбит курдук дии. Ити ылыныы диэтэххэ били нууччалыытын смирение ол аата ыс миром диэн эйэ дэмнээхтик испэр бу эйэ дэмнээх буоллахпына мен ылыныыга кэлэбин. Бастатан туран бэйэбитин кытта с миром олоруохтаахпыт. Били внутренний внешний конфликттаах буоллахпытына, онтука дьону кытта туохха барар. Ол внутренний внешний конфликт диэн эмиэ биһи тас эйгэттэн баҕаһынаабыт, оны бэйэбитин хайда ылынабыт, бэйэбит хайда көрүнү, өнне конфликт үөскүүр. Мин хайдахпыный, Уонна хайда буолуохпун баҕарабыный даже диэн. Мин хайда буолуохпун баҕарабын, дьоҥҥо хайдах көстүөхпүн баҕарабыный диэн. Мин дьоҥҥо хайда эрэ көстө сатыыбын, ол гынан испэр бэйэбин инник көрбөппүн. Ити уже конфликт дьигинэ. Онно итиннэ же эми баҕаһынаалары. Ол мин дьигинэ эмиэ атыммын эрээри, ити киһи курдук буолаарыбын баҕаһынаам инник буолар диэбит. Иннэ эмиэ конфликт. Иһинээҕи тугум этэр, эн буотаххын, эн ити буотаххын диye. Тоҕо ини баҕараҕын? Итиннэ барар. Ол иһин ити конфликт таһынааҕы тох конфликт эми үөскэтэн таһаарар. Онно дьоннор онто этэллэр, тоҕо миин дьон ылымматый, тоҕо миин тохтууруй диир кудук дии. Дьэ салҕыы дии. Бу үчүгэйдик саҥарбат оҕо наһаа элбэх этэ. Тоҕо буолуой? Хайдах көмөлөһүөххэ сөбүй? Аха, ити эми исключенный из рода үксэ атын сиргэ төрүүдү, атын омук тылын хаҥараадьыбыт оҕолор кэлэллэр. Полен кинерге атын омук тыллары үөрэтэ сатыахха наада. Поле омук сирдэринэн кэрийдэхтэ айаннаатахтарына бэйэлэрин урукку куттарын тылын айахтарын син. Сеп олен билигин эти логопед, дефектолог эми ирдэбиллээх профессия. Лин наачуйдук начаас туруораллар, ол гынан баран эмиэннэ төрөппүттэр оҕолорун ылына үөрэниэхтэрин наада. Эми урукку олохторун көрө, буки Англия төрүүт немец оҕоһоддьор дуу, немец кута дуу диэн. Олети холобура немец куттаах кута немец бута урукку олоҕор немец буола сылдьыбыт. Туха Германия көмүллүбүт киһи уха хайыр төрөөн кэлбит буоллаҕына, кини тух хахатын тылын олоҕлыммат, нууччалааҕар уонна немец тыла олох родной курдук олорор. Эп онно хаха киит эргергенин тахса оҕоломмакка кыайан, тоҕо дьиэтэргэ кини ол урукку кута тоҕо немец тылын үөрэтэри аны тоҕо немец тылын үөрэппиккиний диэн Германия сылдьыбытын да хуох хаан да дьыбыт оттон немец тыла тардыл эбиһэт бара сылдьыахтаах буоллаҕын этэ диэн эп анна бара сылдьан били сүөрүү барар сүөрүү баайыллыыта сүөрүллэр орколоҕор ол тугу эрэ тохтоон баран ол били этэбин дии даже куттар саха иһигэр полицильнай курдук бараллар кут ссылкатыгар сылдьар курдук ол гынан итиннэ арастаныы барар Күүһүрэн ыраастана. Дальний Восток. Отон Дальний Восток, Ближний Восток мээнэ буолбатах. Эмиэ восхождение, возрождение туох тахсар тохтара. Ханна эрэ ближний диэн туох дальний диэн аха. Ол гынан баран итиннэ эмиэ отон кэлин хаан эмэ кэпсиэхпит иннэ туспа дириҥ көрүүлэр бааллар. Махтал. Алхыы маннык ыйытык кэлбит. Дорообо, дьон олорбут дьиэтин атыластахпына хайдах ыраастыыбын диэбиттэр. Ото эмиэ дьон хайда олорбутун кэтээн көрүөххэ наада эмиэ били этиилээх айдааннаах дуу. Ото үксэ дьиэ бу энергетикатын уларытар гына потолок иҥнэр, онно муоста потолок аан түннүк уларыйан наада. Киһи өлбүт да утуохтаах буоллаҕына этиилээх айдааннаах олорулу буолла потолок эбиһээт ырастаныллан наада онно муоста Истиэнэ даже хоччо даже неважно курдук ону муннуктар онно түннүк түннүк аан ити язычество буолбатах это энергетическое үлэ чугаһына Эҥэринэ тоҕо диэтэргэ бу потолок ырастанылар түннүк аан арылла уже тыал хамныыр буолла дии уже барыта хуурайын ырастаан кээһэр Итиннэ сиэттэрэн эмиэ маннык майгынныыр соҕус сөп. Манна биир күндү көрөөччүбүт бэйэбитигэр манна Елена Владимировна махтанан уһун баайдык суруйбут этэ биһиэхэ ыыппытым. Уонна кини ыйытыытын хайыахха диэн. Мал-сал предмет диэбитэ эмиэ иччилээх, ону эгрегор диэххэ сөп дуо? Эгрегор диэн. Эгрегор диэн үксэ мал-сал киирбэт, эгрегорга дьон өй-санаата киирэр. Эми идеология туох диэбит курдук дии, туора мысльлары быраҕааһын, аны эгрегор үөскээн тахсар. Онно мал-сал уган таһаараан, мал туох курдук впитывайдыан син. Ол ете били тохтар дьэ эми кыратык хитрый хаус тохтар бааллар дьи туора пластиналар атлааччылар дьи бу. Чыычаах ырыата хоруллунна, ханна эрэ кристалл туора диэн хын ким диэн эрэ аттахтар. Олор атылыыллар дии. Ол гынан баран ол оннук өр илдьэһдьибэтэ мал. Мал бу энергоинформационный тугу өр илдьэһдьибэт. Били эгрегортан эгрегорга көстөҕүнэ ол этитим ди мал сал браслетиҥи холобур эн тугу хаамы иһдьибиккин миэхэ миин кытталтыар ол гым хотору буолан баран хим бир ырастанар. Билети тустаах уна манан эмиэ угаллар хайла информационный тугун ырастыы. Ол иһин оттон ити төһөнөн улаххан, төһөнөн өр хамнаабакка хатыллар, таастар өр иҥэрэллэр. Хамнаабакка хаталлар буоллаа дии. Таас олең таас хайалар, энергоинформационный тугу эгрегориальный тугуна тутан тураллар. Онтон таас үүнэ үүнбэт сиригэр ол. Ото үүнэ үүнэр сиригэр уһугу уһугу растана турар. Уларыйа турар буолаа дии. Онтон итиннэ булаана холор антиквариат деген баалар диэк киһи оннук ырыынакка ыһыртаҕына ген ол сыта даҕаны кэлэр курдук ол үйэлэр деген атын эми били киһи кэппит таҥаһа эҥин эмиэ тухтуур холобура бидде мин секонд хендга наһаа үчүгэй таҥастар баар киирбиппэр дьон сыта били ким эрэ өлбүт тугун сыта олох кыайан өр тулуйбакка тахсыбытым араас били образ бää тахсар ол иһин малга киһи эгрегор буолбатах энергоинформационный структура хоруллуон син эфирный а так ол антиквариатка били өр баайыһытар ди били антиквар диэн үксэ тохтор буллаа ди били родовой били көлүөнтүттэн көрүлээ берилибит маллар били олох информационный эгрегориальный родовой система туга энергоинформацияны хуруллаатыр ол өрөҕү сидьиэн Хэп а так били мэнэх били уусааһыппыт чайник или самовар ылан онно наһаа күскэ информационный тугу соспот. Киһи били тугун иэйиитин ин бу тута хаджы халаастык илдьэ хаджы планна Олора били из поколения в поколение берилибит бэһэлэххэ ол били эми хем бир привязанностен бар. Били холобура эн билигин тугу эрэ туохха эрэ привязывайся гынын дии туора бэһэлэххэ ытарҕаҕар онно дьэ уолаттаргар дьэ бу мин ытарҕам дии кинилэр эмиэ ытыктаан били эмиэ туох эгрегор семьи фамильный даже эгрегор курдук фамильная драгоценность курдук кийиппэр или олох сиэммэр эрэ кыыс сиэммэр эрэ биэрэҕитин оннук бара турдаҕына эмиэ ону эн тугун тугун турар буолуон син сеп энергетическай тугун Алена эгрегор. На самом деле фамильная драгоценность, фамилия эмиэ туһунан эгрегор была дьэ родовой туох. Ол иһин андут фамилия фамилия бэриллэ эгрегориальный туох бэриллэ. Ото чолан биһи оонньуубутун да ылан көрдөххө, эмиэ бэйэтэ туспа эйгэлээх болор булар. Туспа эйгэлээх. Кытан баран биһи билэми кинини привязывайся гыммаппыт. Ол иһин биһи аҥаттаһаҥа киллэрэн тохтаан били ыллылар били үксэ дьоҥҥо бэйэҕит хайда үлэлинэ үлэлин дьэ үлэнэн диэхэтибит манна наһаа күүскэ чатка бобуу киллэр хатаабаппыт холкуоҕустук сыһыннаатыбын онно били Елена Кондакова диэн эгрегор хох буолуохтаах диэн холобура ити Владимир Алексеевич Кондаков эми били эгрегорын оҥороннор били харан хаалаллар ол эгрегордыр таһылтаан били сайын эми эгрегортан эми харан хаалан били наһаа астралга болбатах но нижний менталга харан тураллар Ити холобур биэрбит билиилэрин үөрэнээччилэрэ кыайан халхыы хайыннарбаккалар, ол хадаача ол хорук тололуорбакка итинник хайтан хаалыы баар. Сайдыы тоҕо тахсыбаты тоҕо атааннааһын барар. Эми бобуу бөҕө буолар. Эһинник дьиэхтааххыт, маннык дьиэхтааххыт. Хим биир маннык суурайлаһаҥа киирэр хайдыга барарга эрэ билии бериллэр. Холобура би ити бу 2019 сылга бериллибит биэриини мен маннык чопчу тутанылар хайдыга таһарбатын били эмиэ маннык туу киллэрэн эбии эбиллибэтэ буоллар ити эмиэ хайтаран хаалар эгрегор буолуо этэ. А так били номну 5 сыл буолла дии онно били иһин бир эргиллэ хаҥа киирэ тур хайда тур хайда тур үүнэ тур үүнэ турар ол иһин эгрегор буолуохта. Ол иһинтэн Олоро биһи бу үөрэнээччилэрбит эми ирдэбил ирдэбил бүккэр оһоҕус. Аха. Баҕалаах буоллахта бараллар да, баҕалар оһох буоллаҕына биһи хайдах да тохтообоппут. Тоҕо диэтэргэ үксэ бастакы ыала бэйэни билинии. Эп онтон хайа диэки арыллаллара хайдах проявляйся гыналлар эми бээлэрин дьыалалара. Биһи это кэтэһиэхпитин син, ол гынан баран биһи кэтэһибитинэн биһи ожиданиябытынан хин бир буолбат. Аха. Хас биирдии киһи бэйэтэ эппиэтинэстээх. Эбиһээт бэйэтин олоҕор бэйэтэ эппиэтинэстээх, бэйэтэ тугунар. Ол гынан били сүбээмэ бэриллэр кэмигэр аһаҕас була истэн баран ону эбэһэ тутуохтарын наада. Аха бу холобура бу үөһэ бэйэлэрин высшиялартан сүбээмэ ылан баран ону туһамматахтарына черный дыра курдук үөскүүр. Долги. Мы должны в первую очередь самим себе. Атын кимиэхэ да буолбатах. Бэйэлээх бэйэбитигэр истэх халабыт, онтон тоҕо ол онно бааҥҥа истэх халабыт, тоҕо диэн бэйэбитигэр элбэх оҥорбоппут. Бэйэбититтэн ирдэбили, бэйэбит үөһэ бышыйабытыт ирдэбил оҥорбокко сылдьыбытыт иэстэр үскүүлэр. Ол иһин холобура тоҕо иэс үскүүрүй, тоҕо мин иэстээх, тоҕо нарбаантан иэс ылабын, бэйэҕэ эрэ тугун суох. Бэйэ бу холобура наар бэйэҕин буруйданыы тугу эрэ хит оҥорбутах, тугу эрэ баҕа санааҕын толорботох буоллаххына, онно тахсар. Ону хороҕор ол бэйэн баҕа санаан бу атын киһи баҕа санаатынан толоро сатыырга эмиэ бэйэҕэр иэстээх хаалаҕын. Тугу эрэ эгаҕын эрэ толороору ким эрэ тохтуур гына. Кимиэхэ эрэ тугу эрэ дакаастаары. Дьэ бу Лида үчүгэй массыына, мин киниттэн үчүгэй массыына буолуохтаахпын диэн иин курдук гыннахпытына. Эбэтэр били идея кэллэҕинэ эмиэ тутатына Эбиһээт, онноҕо эмиэ Идея кэллэ ким эрэ оҥорон көмөлөһүөн наада, ким эрэ кэпсээтин, ким эрэ туохтуур Или диэн. бэл диэтэр киһи итэҕэйбэт да эй миэхэ табыллыбат Хайаан мин диэн курдук дии. Кэм этэлэрик Кэмин кэтэһиэм ким эрэ хаччы суох диэн курдук ону булуохтаах били оонньууга да көрдөрөбүт идея кэллэ да онно биһээт үп хаччы кэлэр. Ол иһин идея да оҕо да кэллэ оҕоҕо бэйэтигэр хаччы үп кэлэр. Аха ол оннук же. Кыах ресурсы бэриллэр. Эбиһээт ресурсы. Эн төрүүр кыахтааххын, эн оҕолор кыах ол иһин кэлэр. Эбэтэр бу оҕо өлөрүнэн уйунар кыахтааххын, бу өлүү, олох диэни уйунар кыахтааххын, ол иһин оннук түгэн кэлэр диэн. Һэ бу ити холобура эмиэ быраас буруйдаах диэбит курдук оҕо бэйэтэ эмиэ быһаарынан кэлэр. Ол иһин быраас оҕо эмиэ урукку олохторо сыһыаннаах буолуохтарын син. Алтыһа дьуп буолуохтарын син. Ол иһин иһин бир ханнык баҕар быраас тугу эрэ инник оплошность оҥордо иһин бир хуобаһа була оонньуур. Хайдах даҕаны бу соруйан оҥоруу диэн мин анаабар хуох буолуон сөп. Хуоҕа буолуо. Отон биһи сырдыкка ырааска эрэнэр дьонун бир киһи киһи арааһынай ол гынан мин санаабар быраас киһи соруйан буолбата буолуо по незнанию буолуон син бириэмэтэ өйө баайыллыбыт буолуон син сороҕор үксэ өй баайыллар бу буолуохтаах буолар түгэнигэр бу хатыырын да хатаабат буолан хаалбыт буолан эбэтэр дрогнула рука диэбит курдук дии били эмиэ дрогнула потому что ким эрэ кутатар дан ылар буолла мин олорук маарбаппын тохта тохта диэн давай тымырбын быһыахха или туох диэбит курдук иннэ буруйдаһан буолбакка итиннэ эмиэ Холобура, прощение диэн курдук бар дии. Ол гынан прощение ылыныы, смирение. Махтал. Дии онно маннык диэн. Бу арааһынай ыйытыылар һэ, бэйэ-бэйэлэр майгыннаабаттар ол иһин бүтэһик ыйытыыбыт. Сыананы түһэрсэн ылары сыыһа диирин киһи өйдөөбөт быһаарыыта. Өссө төгүл быһаарыан дуо диэн. Холобура, эн этиэххин син бу мин платьетигерим үс тыһыынча диигин эн эн бэйэн туоххун угар буллаан бириэмэҕин үлэн бу качествота эрэппиэттииргин иҥи диэбит кудуйнум хомия балтарааҕа оҥор диэтэхпитэ мин эйин обесценивайдан кээһэбин холобура эн бириэмэн миэхэ не важно эн үлэн миэхэ не важно эн опытын миэхэ не важно диэбит курдук мин эйин обесценивайдыыбын холобура эн бэйэн этиэххин син аха мин маны үс тыһыынча оҥорооччубун эйиэхэ балтараа тыһыынча тоҕо диэн мин эйин убаастыбын эйиттэн тугу эрэ эмиһин биир эйин кытта алтыһарбар мин туолабын оны мин эйиэхэ итини бу инник оҥордохпуна мин наоборот тапталынан туолабын диэбит курдук дии ону ылыныахха иһин ол иһин холобура толкуйдаан да көр мин эн холобура ол үс тыһыынчаҕа бэйэм бириэмэҕин хыраҕын уонна үс тыһыынчаҕа туохха эрэ эрэнэҕин ол үс тыһыынча оҕолорбор тугу эрэ хайыам иннэ эмиэ эн эрэ бириэмэм буолбатах эн оҕолорун бу дьиэ кэргэнин туга барар буоллаа дии ону мин ылан быһа хотон мин эйигинээр важнайбын диир курдук Хэп мин эйин хыанаҕын түһэрсэн кирим мин эйиннээҕэр ордукпун миэхэ ити быдан наада диэбит курдук Хэп ол иһин оннук буолбатах холобура арай хороҕор биһиэ эмиэ били уой наһаа баҕарабын ол гына махаччым тиийбэт түһэрсии буолбатах блин ол иһин навстречу барабыт дии дьоҥҥо чэ давай главное эн баҕаһынан кини биһиитин обесценивайдаабат Ол гынан баран баҕатын санаатын тиэрдэр. Наһаа баҕарам ол гынан кыаллыбаппын баар баарынан этэр. Оччоҕуна киһи ол оннук дьоҥ урат утары барар. Сеп? Ол гынан баран хуох туох да ыараханы туох дьахайа байса байса өссө туохтан киирэн бата ол аата обесценивайдаһын итинник көрөбүн мин. Сөп холобура. Тээн хайдах көрөҕүн? Өссө маннык диэн ити өйгөр кэлэн кэллэһэ инник көстүү сыананы түһэрии диэҥҥэ ордук була били тоха билэр дьонун, аймахтарын түһэрсэ сатыыллар курдук. Олор эн миин билэҕин дии, миэхэ босхо оҥорон биэр, эбэтэр уруккуттан хайда миэхэ өссө хаччыҥ оҥоттороор эбэтэр бу аньыны тоҕоттон миэхэ скидкалаах биэринэ иин диэбит курдук. Аты эмиэ чугас киин ыһыаналаабат буолаана түктэр итинэ бу холобура бу предпринимательская жилка минейин өйөөммүн даҕаны ол эн үс тыһыынча диэки түөрт тыһыынча биэриэхпин сөп этэ. Минейин өйөөн, миней эн бу начинание поддержкалаан а так түөрсэ түөрсэ босхоҥор подножка курдук. Бу и так атаххар тураары туора хаҥан оҥорон истэххинэ бу эн на корню бу туора үүннэрэн эрэргин мин на корнюлан тэпсэн кээһэбин. Оле чугас да дьону миин ханалаах буоллахтар эми ханна дальше барар үһүнүй диэбит курдук дии. Ол иһин наоборот чугас дьоҥҥут тугу эрэ үпкэ харчыга туора оҥоробо иһин биир поддержкалыах ханаада. Холобура мин чугас эдьиийдэрим тохторумнар бартын төлөөн хайыллар. Мөхөр бэйэм ой скидкалаах ылын оһох толору төлүүбүт диэн оонньуунуйун эдьиийдэрим ыланнар төлөөн ылаллар. Хобо эн убайдарын эмиэ дии. Ылан баран толору төлүүллэр. Чугас дьоҥҥо скидка наоборот биһи баҕарбыппыт төрдүнэн кинилэр биһитин өйөөн итиннэ эмиэ сыһыан көстөр. Киһи хайдах киһиэхэ ол иһин мин подругаларым эмиэ урут бастаан аҕалырбар толору төлөөччүлэр. Даже холобура тугу да өйдөөбөппүт ол гынан поддержкалыыбыт диэн. Ол иһин бастакы семинардар барахсаттар кэлэн олороллор харахпар көстөр. Аан бастаан өйөөн кэлэллэр диэбиккэ дылы да. Ол иһин бастакы иһин бюрократчы бастакы репетиция кинилэргэ болар буоллаа дии. Ол иһин мин босхо кэлэбин дьэ кэпсээрэ тугу туойаргын дьэн буолбатах ол иһин оттон ол иһин эрэлбит күүһүрэр буолла бэйэбитигэр тоҕо чугас дьоммут өйүүллэр диэбит курдук аха кынаттыыллар өйүүллэр алгыыр да курдуктар аха өйдүүр да ол иһин били урут бастаан эмиэ били бэйэбит көрсөн баран хонуннарбытын көсүү бара араана хайысха үлэһиттэрэ буоллахпытчы онтон мин тугум кэллэҕинэ мин кэпсиир барахсат истэн олороллор тугу да өйдөөбөт туора урукколоох туора ити хирээстэри туора кэпсиибин аны главное истэллэр ити убаастабыл ылыныы Именно мин кинилэр истэбин кинилэр эмиэ араана мин эмиэ оо аа диэхпин сөп буоллаа дии ол гынан бэйэ-бэйэбит убаастаан истэбит оннуттан били араана эйгэ дьоно биир уопсай тыл булан тапталбытынан бэйэ-бэйэбит убаастырбыт ыһыан тохсор буоллаа дии. Хаамай бэйэ-бэйэҕэ сыһыан өйөһөн өйдөһөн сылдьар ити хаамай сыаннас Холобура эйгэ булар идэ мин холобура улахамсыйыы буолуо этэ дьэ кинилэр атынҥа дьыллар мин манныкпын диэн курдук дии оннук буолбатах биир ото көрсүһүүбүт аҕыйаабыт гына көрсүстэхпитинэ ким да кимтэн да өрө туттубат ким эрэ погоннардаах ким эрэ уже капитан ким эрэ учитель учителей курдук эмиэ отличник образование Хэп ол гынан баран ким да хаһан да аны кимтэн да ордук курдук санаммат. Бэйэ-бэйэни харыстааһын иннээтэр. Харыстабыллаах, харыстабыллаах сыһан. Бара сороҕор бу биһиги неме өйдөбөт дьоннор бааллар буоллаабыт да. Туу-туу гынаат. Ол гынан баран чугас дьоннор бу хаһан даҕаны мам урут эми урут ыйытааччы эмма ше туу-туу гынааны дьону биле кини бир үлэлиһи дьонноро миэхэ үөрэммит или тугара алтыһа дьоннор били чөй баайтык ааларын киниэхэ үллэстэллэрин хайылларын бу кини кыыһын убаастыылларын тохтуларын көрөн кини эмиэ өйдөөбөт ол гынан баран гыналыыр Ленче Ленанаар үлэлиир Лена үлэлиир Ленаны харыстыахтаахпыт диэх курдук үтүөҕэ халайан сылдьар буоллаҕа диэн оҕотун кыһамньылаахтык бастаан өйдүөн баҕарып өйдөөбөт буолар туу вообще гынаан Олеһин Ити курдук олус үчүгэй эмиэ сэһэргэһии таҕыста диэммит бэйэбит эрэнэбит оннуттан көрөөччүлэрбититтэн эмиэ эһиги санааларгытын кэтэһэбит тоҕо эмит ыйытыылардаах өссө тоҕо эрэ дириҥэтэн ини кэпсиигит доо интэриэс баар буоллаҕына суруйаарын комментарийга хааллараарын оннуттан аныгыскы эфирбыт хайдара атын сиргэ буолуо диэммит ити токуйдуу дьыл былаанна сылдьабыт онон аныгыскы эфирбытын олох көтүтүмээрин хайаан да көрөөрүн ити чуораанчыгы баттаарын оччоҕуна тутатына кестүөҕэ биһи эфирбит хаһан Чэ эфиргэ көрсүөххэ дылы онно тугар өйдөммөт буоллаҕына бу иннинээҕи эфирдэр баһаалыста эргитэн аалан хос-хос да көрдөххүтүнэ туора эппиэттэриһин биир булан ылыаххыт диэн эрэнэбин махтал эрэл таптал эрэл.